Teman ketemu lagi dengan aku Nada. Aku punya LOL hewan. Aku coba buka dulu ya. Dapat stiker. Coba tunjukin. Terus aku buka lagi dulu ya teman-teman. Tada, dapat stiker lagi. Aku buka yang terakhir. Sepatunya kayak begini. Coba kita begini. Nanti aja ya pakai ini. Sepatu ini kecil-kecil. Dan aku dapat tas, dan ini buat minum hewan. Lalu aku dan kita lihat dulu dapat yang mana. Lucu-lucu teman-teman. Kita dapat ini. Buat kita yang ini bisa nangis dan muntah. Banyak sekali teman-teman. Ini apa itu? Kita lihat dulu ya.
belakang. Buat cara-cara. Dadah teman-teman, subscribe dan like di bawah ini. Dadah.